Enw fi yw Ffion Morgan, aelod unigol Cylch Aberteifi, Rhanbarth Ceredigion. A fi ddaeth yn gyntaf yn y gerdd ysgafn o dan 25 oed, ar y testun sioe. Mae'r gerdd yn sôn am sioe amaethyddol cefn gwlad yn y pentref dychmygol Aberfflach. Mae'r gerdd yn darlunio golygfeydd gwahanol sydd yn bodoli yn y sioe amaethyddol yma. Mae'r golygfeydd yma yn rhai ddoniol a difyr. Darn o'r gerdd yw y llywydd adrodeddus yn ei Wellingtons gwyn wnaeth gwympo o dop yr asyn, traeth yr AS a'r AC a'r goll am hir, am fod y map yn anghywir. Dwi wir yn gobeithio y byddech chi yn mwynhau darllen y gwaith enigmanrwydd. Hwyl!